La familia de Clifford. Yo soy Emilia Isabel y este es mi perro. Se llama Clifford. Ahora vivimos en un pueblo, pero Clifford y yo nacimos en la ciudad. Un día regresamos a la ciudad para visitar el hogar en que vivíamos antes. Hacía mucho tiempo que Clifford no había visto a su mamá. Ella apenas lo reconoció. La mamá de Clifford todavía pensaba que él era un pejerito. Hasta la revisó los dientes. También le revisó las orejas para estar segura que las lavaba a menudo. Un señor nos dirigió a donde vivían los hermanos de Clifford. Fuimos a buscarlos. Claudia, la hermana de Clifford, vivía cerca. Acompañaba a su dueña y salían para pasearse. Las acompañamos al parque. Un taxi estaba bloqueando la calle. Clifford se encargó de moverlo. Después hallamos a su hermano Nerón. Nerón era un perro de rescate en el cuerpo de bomberos. Mientras estábamos hablando, sonó la alarma. Seguimos detrás del camión de los bomberos. Nerón entró en el edificio como un rayo. Clifford le ayudó. ¡Qué valiente fue Nerón! Entonces nos marchamos al campo. La hermana de Clifford, Bonita, era una perra de granja. Bonita se encargaba de juntar las ovejas y meterlas en el corral. Clifford también quería hacer este trabajo. Empezó a guiar las vacas hacia el granero. Una de las vacas no era vaca, sino toro, y a los toros no le gusta el color rojo. Clifford no se asustó. Él era muy listo. No quería hacerle daño al toro. De modo que dio un salto para no molestarlo. Cuando salta Clifford, verdaderamente salta. Nos faltaba visitar un lugar más. Era el hogar del papá de Clifford en un pueblo cercano. La casa no era grande y había muchos chiquillos jugando en el jardín. El papá de Clifford no tenía ni sus platos propios ni una perrera, pero parecía estar muy contento. Me imagino que estaba contento por los chiquillos. Verdaderamente los quería mucho. Se parecía mucho a Clifford, pero un poco más pequeño. Clifford quería que toda su familia viniera a vivir con nosotros, pero cada uno de ellos tenía responsabilidad para personas que los necesitaban. Tal como yo necesito a Clifford, el mejor perro de todos.